Sam. Yeah. Sam. Great movie. On a video. And the video. It zoomed in. The video. Way back. It's a video. Video. The video. Video. Chess. Video. Cheese. The video. Cheese. Video. Birds. The video. Am I good? Oh. The video, you idiot. The video. Video. Chisels. Chisels. The video. Like this. Video. The video. Video. Yeah, I do. Video. Goop. Video. Goop. Video. Video.